بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Тахана шийтталгӀа урок ю вай. Огласовка сукун олуш ю иза. ТӀаккха хӀокхул оьрсийн маттахь дӀаяздина урокехь ас пример ялийра, тӀаккха вайна кхетам хир бу цунна, нохчийн маттахь примерш дукха ю. Нохчийн маттара пример вай ялийча, кӀант хьалоцу вай. И тӀаьххьара ду вайн оьшуш дерг, кӀант. И кӀант, и буква Н тӀехь вай сацар, и сацам бу кхузахь болу сацам а. ХӀинца, масалан, кӀант аьлча, Т, точнее, Н аьлча, Т тӀехь соцуш ду-кх вай, кӀант. И Т тӀехь ма сацара кхузахь, иштта сацам саца дезаш ду-кх вай. Изза болх бу кхузахь берг а. ХӀокху тӀехь книга тӀехь дерг дӀадеша вай цкъа. На этом уроке мы рассмотрим, как на арабском языке делаются открытые слоги. Мы знаем, как пишется открытый слог за, то есть фатхьа, за тӀе фатхьа йилча за хуьлу. Также мы знаем, как пишется долгий открытый за. Там мад алиф хӀоттийча за, за аьлла доьшу вай. Но как же пишется закрытый слог заз? ХӀинца, масалан, хӀара за тӀехь фатхьа йолчу за аьлла доьшуш ду, амма сукун йилча хӀара йоьалгӀа хьаракат ю вайн, огласовка, йоьалгӀа огласовка ю, заз аьлла сацавеш ву-кх. Иштта, масал, хӀокху масал санна ма-хиллара. ТӀаккха вай кху лахахь долу масалш дӀадоьшу, вайн Дала мукъалахь алсам кхетам хир бу аьлла. Кхета-кх вайн Дала мукъалахь, Далла тӀе болх биллина-кх вай. Бисмилла. Ас. Ас дӀадоьшур ду, аша суна тӀаьхьа дешаш. Ас. Ис. Ус. Ах. Их. Ух. Аз. Из. Уз. Ас. Ис. Ус. Аш. Иш. Уш. АгӀ. ИгӀ. УгӀ. Ал. Ил. Ул. Ав. Ив. Ув. Ан. Ин. Ун. Ай. Ий. Уй. ХӀара вай цӀа бан безаш болу болх бу. Хьакхунна тӀе урок дӀайолу. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.